Abril ken Mayo ti tiyempo ti panagmamangga. Ken nagbalinen a kaugalyan ti Bangkagan Primary School ti mangga for a cause. Ana iranta a pagnayon ti pundo ti Parent Teachers Association wenno PTA. Tinagdumaan na laeng itatawen saan anay sprayan ti native a mangga ti pagadalan. Ngem ket di voluntaryo a nagbunga ken dagiti PTA ti nagburas. Nasurok kumurang 200 kilos a bunga ti imunan a naburas da manipod ti maysa kapuon ti mangga. 40 pesos kada kilo ti lako dati saan a naloom, idinto 50 pesos met ti naloom. Datoy kuana paglakwam mi mapamela ang ti PTA fund para ti PTA project kan tulong mot lang ang pang suporta dagiti annami dito yan ma'am. Datoy tatamam ket di talaga inaynayunan mi nga para di last year nga project mi nga speaker pangnayon mi yan ti gatang mi ti amplifier na. Ado ti kasapulan ti pagadalan ken ibilang dagiti PTA adakkel a kontribusyon ti financial a mapataod ti mangga. Naaman pay akadwan kadagiti facility ti pagadalan ket inisyatibo ti PTA ken nagtaod daytoy iti outsourcing activities. Ad-ada a pinilimiten ni Nanay Corona aditoy Bangkagan Elementary School ti gumatangan na. Takalaksiran a karuba na laeng masigurado na pay ti kinapresko ti ginatang na. Ma'am, na may maya ngamin dito ta presko ken haan nga na-spray yan. Nasamsam iti bunga na ma'am. Ken may sapay tapno matulunga mo ditoy kwati panagkwami aditoy kasapulan di eskwela mi. Kay samat panak palang gumatang ti sabali ma'am. Saan met amasayang dagiti bunga ti manggaan na regreg ken nabitak gaputan na aramid daytoy as suka. Min dagang angin pay matidi ado DJ nabitak nga kwadan sa nadadakkel nga planggana. Mi aramidan mi nga suka ma'am, meng sukang mangga nga kunada. Di ko maado mga makwami naganan mabalim nga si Kamilatan dito yun nga pagrerin naman minton no ado mga ko na ila ko minto mo lang amam. Kadagiti interesado mabalin a kontaken ti Facebook page ti Bangkagan Primary School. Kalaksidan ti native a mangga na dumadumapay a variety ti mangga iti adda ito nagtilakon ti pagadalan ken kanayunan daytoy a maaramid a suka. Kabayatan na kay pasameten ti Bangkagan Primary School ti aplikasyon da amang kiddaw ti kanayunan a grade level ti pagadalan ken mapagbalinton a Bangkagan Elementary School. Kayat na asawen saan laengen a kinder aging ga grade 4 ti agbasa ti pagadalan ngem ket di agpatingganton ti grade 6. Kuna ti principal daytoy ti kangrunan a kalikagom dagiti naganak. Dami instances ma'am nga nagsasabay iti PTA meeting tinaganak kat ada taluwen no pat jay duwa ada ti primary di Bangkagan di daduma na panagenrol jay Bukay North kat no nagsasabayan agkamkamat dati oras tapno laeng maobrada di obligasyon da nga matendaran dagi nga meeting so dagi ti nakariknaan da ti dadagsen iso nga agpakpakaasid da nga na may met ko ma'am no dito yan. Tuloy-tuloy nga may sa ti eskwela nga pangkitkitaan mi dagitoy anak min kunada met aside from the difficulty ang ag-travel da itulod da met dagiti anak da especially now nga nanginang met iti gasolinan hanmet nga amin nga naganak ket agpapares iti kaya nga tibiyag mabalin nga dagiti dumaket na dagsen on their part dagiti transportation expenses. Aside from dagiti dumapeng obligasyon para kadagiti anak da ma'am. Karaman pay iti aplikasyon ti kanayunan ti maysa a manursuro in kaso maprobaran ti kiddaw da. Mangnamnamada a maprobaran daytoy ken maikamakam iti masungad ng school year 2026-2027. Jessica Boreta, Balitang Solid North.